Tatarke ADC election ma khainai. Tatarke ADC election ma khainai. Tatarke ADC election ma khainai. Hai khe choba cholikha. Hai khe choba cholikha. Hai khe choba cholikha. INPT. Tiprasa dopha. INPT long live. Long live, long live. Bung bara long live. Long live, long live. Tiprasa dopha long live. Long live, long live. Chini matai marnai. Marnai, marnai. Chini matai marnai. Marnai, marnai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Tatarke ADC election ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tatarke ADC election ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Hai tatarke election ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Tatarke ADC election ma khainai. Ma khainai, ma Tini Jobinjala SDM office o chini INPT ni party ni wngwi chini nahamung ma yaphakha. Tang hingkha khe chini TTADC chongmari abono dati khe ma khainani bagwi. Chwng nukha India ni kwbangma rajyo o ba omo hai Autonomous District Council o Bihar hai state wngkha general election wngkha, tai BTC o Autonomous District Council ni chongmari wngkha. O jaga nukha corona ni virus no phunugwi election no extend khaimang khaimang teisa 6 mas extend khai rikha. Hingkhe je jaga o teibo state kotor sini sai o jaga election wng tong khe o jaga tangwi election khaimaya. Abo kaisa chokranto, tabukni je sorkar, BJP sorkar, ekta chokranto khai tongo. Bini ukologo tamo chokranto tong, abono chwng wngkha khaina nai tongo, abono chwng basukmani khai rwglak. Abono dati rikhe chongmari wngnani wngthung hinwi chwng ma yaphakha. Tai Bru chini Reang sornati rok, Mizoram ni jara oro phainai rok, borok actually borok sornati hinwi maya, borokno sornati hwnmani chaya bo kalaio. Sornati phatani desh ni kaisa phatani borokno se sornati hino, kaisa India ni bisingo ekta rajyo ni ekta rajyo phaimani, abo kun somoyo sornati wngya. Borokno settlement na bagwi je kaisa government agreement wngkha, state government, central government, tai borokno twiwi je chukti wngmani, abono kajukri khaijakya. Lerwi tabuk policy khaiwi tabukni je sorkar, kisa policy khaiwi borok oni babe abono communal ba kaisa chini borok bai buini borok bai kaisa wngkha sisi khainani, hamya porositi khainani omo hai naio. Hingkhe abono chwng saka, omo hai wngya hingkha khe, kasuna hingkha khe, Bru chini je Reang chini borok rok phainai rok Mizoram ni oro, bono dati rikhe bongni jaga o rwnani wngthung, o hao no tongna wngthung. Abono chwng saka. Tai je Biswajit Debbarma 140 foot wngma jaga o bahai khe gathering wng, hingkhe omo hai kheno chini oro video footage nukha, khoroksano arrest khaikha, phiyaba o arrest khaimani bwswk sotik kukui ni borok do manjakha je buthanai. O jaga chwng naimani khoroksa se manjakho je sima mote. Oro video footage o khoroksa tokya. Video footage o nukmani social wngkha je viral wngkha. Abo to kaham khe sini no romana kok. Kaham khe video footage camera o kaham khe nukjak. Abono tabuk je arrest khaiya. Arrest khaiya omo khe sasi wngna thung, tai next o je kunu borok omo hai khe tai gotona khaimaya hai. Aboni bagwi chwng tini ma khaikha. Local demand tongo oro jemon SDM, Jomjala SDM bisingo college, tai oro je chini sub division bisingo kwbangma area kotor. Chwng oro phainani office, block, tai SDM office o phainani hwnkhe belai chini gari tari lasinani osubida wngo. Agartala ni simi baya Gabudi, tai yang Chombonogo twi, tai Gulagati twi bus service nani wngthung. Abo twi chwng tini demonstration nani ma yaphakha. Koita demand emne total? Chini four point demand, four point demand rwkha. Rwmani pore hwnkhe chwng governor, chwng SDM through governor no chwng dohok SDM through twi.